Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma ka iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojandiyaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se BBC Zarma TV. Masha Allah, hunkuna laabaaro kaŋ iri kande araŋ se manti kala no haray Ghana, Accra. Jirbey Ghana borey sintin ka fatta. I sintin ka fatta ka te ifo, i sintin ka fatta ka grève. I ne embargo kaŋ CEDEAO daŋ Mali ga. I ne vraiment a sintin ka toucher ngey ga. I ne a sintin ka toucher ngey ga parce que waana-waana ngey wane baafuna, ngey wane anduɲɲa baafuna bumbo no barmay. Za i na embargo daŋ Mali ga ka hunkuna kaŋ ra ngey go, ngey wane anduɲɲa baafuna barmay. Jinay tonton, jinay si ga ka mate kaŋ ngey ga ba nd'a. Yaadin ga jirbey tooyaŋ, Accra kwaaro, iri du information kaŋ borey go ga fatta, boro gurguru yaŋ fatta, kaŋ i go ga grève, i ne ngey mana yadda nda embargo kaŋ i daŋ Mali ga. Yaadin no, jirbey i fatta ka grève, polisey fatta, i go ga gaz taŋ i boŋ. Yaadin no i du boro 10 kaŋ i di koy ka daabu. Yaadin ga i go ga fahamandi kaŋ vraiment ngey mana yadda nda embargo kaŋ i daŋ Mali ga. Ngey si ga di a nafa kulu a ra, kala a go ga ngey ye banda. Parce que da iri koy laasaabu, Mali a ga nangu boobo no jinay. Yaadin ga za hiirey daabu ka sohõ, hiirey daabu ka sohõ, ni di day jama si ga ma kaani. Kala day iri ma daŋ adduwa day, wane wo Irkoy ma dogonandi, Irkoy ma bonza ka ka iri ga, Irkoy ma te iri se baani wane. Parce que laabu kaŋ ga laabu boobo servi wo, hala manti sabkasinay no furo ngey nda care game ra, manti haŋ kaŋ ga te no. Jinay caada, jinay kulu no caada hay, jinay kulu no caada. Yaadin ga iri ma kambe daŋ care kambe ra ka daŋ adduwa pour que Irkoy ma kande iri se dogonay laabey kulu. Irkoy ma iri gaakasinay mo. Irkoy ma kande dogona iri alsilaama jama kulu se. Yaadin no ɲa fo siney, laabaaro kaŋ iri du ka fun da araŋ se Ghana, nga neeya. Araŋ ma gurjay, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter.